Ni bula, ni bula vinaka na sema tiko mai. Vinaka vakalevu, nuitaki ni bulabula vinaka. Sa ni bula, ni bula. Vinaka vakalevu sara vei kemuni na sema tiko mai na yakavi vinaka nikua. Ga na nodratou veimamarautaki na Dakuigau Trio, na sere na Totoka Tu na Draki. Eda marautaka ni ratou mai veivakalasai tiko ena yakavi vinaka nikua. Na noda tomana tiko ga na noda veitalanoa tiko ena vula oqo, na vula i Werewere. Eda gade sara tiko ena yasana o Lomaiviti. Eda se qai oti ga oqo na noda veitalanoa kei na rua na turaga o Master Joji Qaranivalu, na nodrau mai wasea tiko na nodrau itavi mai na valenivolavola ni yasana o Lomaiviti. Vinaka vakalevu qasenivuli vakacegu Master Joji, vaka tale ga kina o Josefa Seganakete, turaga ni Qaidamu, na Qaidamu, na Qaidamu mai Koro ena yasana o Lomaiviti. Erau na lesu tale tiko mai na macawa ka tu mai ena nodrau mai tomana tiko na veitalanoa eso ena vuku ni veivakatorocaketaki e caka tiko ena yasana o Lomaiviti. Ia na tiki ni gauna oqo, sa tiko tale oqo na keda maliwa, e dua tale na noda vulagi, vulagi taukei, vulagi dokai. Keitou marautaka sara vakalevu na lewe ni timi ni Talanoa with Doctor T ni ciqoma mai o koya na neitou kerekere malumalumu me gole mai, me mai dua ga na talanoa lekaleka wale sara, na veitalanoa tu ga ni noda veiwasei ka da veivakayaloqaqataki tu ena gauna oqo, vakauasivi na gauna ni matetaka levu oqo na COVID-19. Eda marautaka ni ra gole tiko mai na luve i Lomaiviti. Ena vica tale tiko era na sureti tiko mai ena siga ni mataka kei na mua ni macawa ka tu mai. Da marautaka sara vakalevu. Io mada ga dua na ka noqu dau marautaka na tiki ni aua vaqo, ni da veitalanoa sara ga vata kei ira na turaga na marama. Vei au mada ga, au dau saravi ira tu beka ga na retio yaloyalo, se au dau wilika tu beka ga na kedra italanoa ena niusiveva, se au dau rogoca tu beka ga na yacadra. Ia na noqu sa mai tekivutaka na program oqo, dua na ka na noqu vakavinavinaka vua na Kalou ena nona solia vei au e dua na gauna oqo vata kei iratou na noqu matavuvale, me mai dua na ivatavata vaqo me da mai sota vata kece kina vakaveiwekani. Koya gona kina ena tiki ni aua oqo, au sa na taura sara na gauna oqo meu sa na vakabula sara vei na noda vulagi dokai, vulagi taukei tiko ena yakavi vinaka ni siga nikua, na turaga naita o Isoa Kalomairaya. Ni bula vinaka. Ni bula, ni bula vinaka, marama naita, ni bula vinaka. Ni bula vinaka tiko na yakavi vinaka nikua. Totoka tiko na bula yasana oqo, dina ga ni caka tu na sogosogo ena vuku ni mataveitauvi ni tukuna tiko qori. E sa da na sogosogo tu, da sa na muria tu ga na ivakaro, da rawa tu kina tiko bulabula, e. Isa, ka dina, dina sara. Vinaka, vinaka vakalevu sara na nomu soli tiko mai na gauna, nomuni gauna mo daru mai dabe vata na yakavi vinaka ni siga nikua, na nodaru veitalanoa. Io, kila ni vica na siga na noa, keitou a veitalanoa tiko kina turaga naita vata kei iratou na neitou vuniwai ena yasana o Kadavu. Ena veitalanoataki tiko gona ni na matetaka qo, e, na COVID-19. Au kila ni matetaka qo e tarai vuravura taucoko, ka sa mai da vakila na kena revurevu e Viti. Ia au na qai tovolea ni toso tiko na nodaru veitalanoa, au na qai tarogi kemuni ga se cava na nomuni rai se na nomuni vakasala beka ena vuku ni nomuni kila ka ni cakacaka ena tabana ni veika vakailavo. Ena noda rai raraba beka ena veimatavuvale se na veiyasana, se cava beka me ra cakava me toso tiko ga kina na noda toso ni bula ni veisiga, e? Vakauasivi ni sa bula tu qo na gauna e sa dau gadrevi kina vakalevu na ulu ni tui se na ilavo, e? Ko gona kina au vakavinavinaka sara kina vakalevu vei kemuni turaga naita na nomuni solia mai na nomuni gauna me daru mai veitalanoa. Ia me tekivutaka ga na nodaru veitalanoa, me vaka na taro sa vakauta yani vei kemuni, ke rawa beka ga ni o ni vakamacalataki kemuni mada vei keimami, na nomuni matavuvale kei na vuli o ni a muria mai ena nomuni tubu cake tiko mai me yacova mai na gauna oqo. Vinaka, vinaka vakalevu sara. E, me vakamacalataki au mada ga na yacaqu taucoko, o Isoa Saqana Ivalu Kalomaira. Noqu koro mai Uluibau mai Moturiki, na yasana o Lomaiviti. Rau noqu itubutubu, na tubutubu turaga o Wasea Ramacaki Kalomaira, tinai keitou o Asinaca Niumadu Domonakibau. Qai mai vakawati qai vakayagataka na Kalomaira. Koya marama ni Nailega, na tikina o Namalata i Tailevu, ratou na yavusa na Waibuta, na Waimoro levulevu, e. Au via tomana ga na matana, au vakatoka yaca vei iratou. Na Isoa Saqana Ivalu, lako mai vei iratou na yavusa Waibuta. Vei iratou qo na Waimoro levulevu na tikina o Namalata. Me na tukaqu, na tamai tinaqu au vakatoka yaca kina. Sa tubu cake tiko mai, au sa qai kila na bibi ni vakatoka yaca. Niu sa cakacaka voli, sa qai dau tu voli vakanananu, na yaca qo mo dau taqomaka tu, mo kakua ni dau vakarogocataka na yaca. Dau tu na tiki tu noqu veiqaravi, sega wale ni yaca ni vuvale, e rua na yaca ruarua, e. Tiko na yaca ni vuvale kei na vanua da vakatoka yaca kina, vata ka bibi na veiwekani. Kau toka na vua ni dau bibi tu na yaca da soli mai. Ne bibi taki na bibi ni yaca, me na dusia tu na veiwekani, da taqomaka tu na veiwekani. Tiki tu noda taqomaka tu na veiwekani, noda na yaca, me da Dina sara ga. E yaca tiko vei au, itubutubu. Keitou lelevu na veitacini. Veitacini lelevu, keitou lewe 11. Au via toka sara butu ni titi, au naba ciwa tiko. Neitou itubutubu a dau tu na tabana ni teitei. Veiliaseki wavu tu qo i Viti Levu qo. Koya e dau tevu mai Korovou, lako cake, au qai rogo italanoa vei iratou na qase vei au. Tevu i Korovou, ratou sucu kina ratou na mataibeya ni va i Korovou, lako cake vei qo Vunidawa, sucu tale kina e dua vei keitou mai Vunidawa. Sa lako mai, me lako i Navua, sa qai mai saumi vale tiko ga i Suva, me toka vakadua na vuvale i Suva. A qai lai veiqaravi toka mai Totonivaki mai Navua, e. Ena vuku ni nona dau veileseki ni keitou sa qase cake tale mai, o koya sa qai dau biuti keitou ena veivuli curu i bure. Koya niu qase cake mai, au a vuli ga qo i Nabua, tekivu vuli Nabua, kalasi dua, vakalailai ga sa keitou lesi tale i Levuka, lesi Levuka. Au lai vuli tale na Levuka Public, vakaoti ya, yabaki tarava sa biuti keitou sara o koya i Delana, au lai vuli Delana, Delana Methodist, e. Mai kau lade sere RKS. Dua, rua i Ratu Kadavulevu, ni bera qai yani na matavuvale ni tu. Vei Form 3 i kea, cavu na Form 6. I kea, tomana tiko na ka ni vuli. Au gole mai, gauna ya keimami se dau vuli tu, Form 6 sa dau lako yani ira veitabana cakacaka me sa ra dau lai vakaraici keimami na vuli mai kea, ke so dau via mai cakacaka na nodratou itabana. Keimami dau vakatarogi sara ga i kea, sa biu tu i kea na Vola Kerekere. Keimami sa qai dau lako mai, keimami sa qai mai waraka na nodra sogo lesu na nodra dui, neimami dui kerekere. So vei ira dau ra ka me ra waraka na macala ni veitarogi. Na talo tiko na 72. Au sereki tu na koro, sa lako dua na tamaqu ka koya lako mai, sa kaya mai vale mo sa lako mada yani Suva. Dua na macala i lako sara mai Suva. Mani tu i kea dua na macala au lako sara mo sa lai tabana ni teitei tamai keitou, voli vei keitou kece sa lako tu i kea neitou rai. Lako yani ratou na tabana ni kau mani lai dabe tu kina, au vale fomu sara tu. Sa mani vakadonui mai mo lako sobu sara i Lololo mo lai voli na ka ni teikau mai kea, na ka ni forest guard. Keitou na karua ni yabaki me ta, ia, dua vei ira na kai ka. A lai toka i kea, oti beka rua na macawa, au noqu tiko mai kea, sa lako tale, taqiri tale na talevoni. Ratou qiri ni vale, lako tale mada mai, keitou tiko i Nabuya. Mai raica tale mada so na ivola sa tu tale qo, mai vakadikeva mada, cava qo o nanuma kina. Vinaka ni turaga ni valagi vinaka na principal gone na tuqa sikuli liu tiko mai na koronivuli ni forest guard mai Lololo, au kerea vaka, solia vei au rua na macawa, au lako qo i Suva. Ke sa oti ga e rua na macawa au sega ni lesu mai, ke balebale au sa na sega ni suka mai. Ka koya vinaka sa lako, ka daru veitalanoa qo. Au mani gole mai Suva, a toka i kea na ivola mai na USP, meu lai saga na BA Economics. Tiko tale ga kina e dua na ivola, dua na kabani levu i liu i Suva, i Viti, na Burns Phillips South East Company Limited. Meu lai vuli management cadet. Au sa mani nanuma meu sa taura na management cadet, meu sa kua ni lako i university. Dua toka na yavu ni noqu, na dela ni gauna ya, e. Au nanuma tu, io, qo vinaka qo, cakacaka, saumi tiko, vuli tiko. Koya dua toka na vuna au sa mani kaya kina meu gole yasana ya. Au mani gole kina i kea, vanua sara sa davo kina na noqu bula me sa qarava tu ga na vuravura vakabisinisi. Na vuku ni vuli au lai cakava ya. O management cadet toka i kea, tolu yabaki, keitou na ikarua ni lawalawa ni keitou cakava na Diploma in Business Studies. Gauna se FIT kina. Ratou na imatai ni lawalawa na 72, keitou na 73. Gauna ya na vuli qo, e rua na kena tabana, e dua vuli vula ono, cakacaka, vuli vula ono, cakacaka, e. E yacana tiko na gauna ya na sandwich course. A qai tiko tale ira na, io. Tiko ira na cakacaka tiko ga, ra qai dau mai vuli tiko e veiyakavi. Keitou dau veiyabaki tolu, ira veiyabaki lima. Ia dua tu na lawa ni vuli na gauna ya, na sega ni o mai cakava na vuli qo ke sega tu ni dua na vanua o cakacaka tiko mai kina. Gauna qo sa duatani, sa ra lai vuli tu, sa ra qai lai vaqara cakacaka. Keimami kece na vuli tiko ya, keimami sa tiko na vanua keimami cakacaka tiko kina, keimami qai mai vuli tiko. Vuli, lai cakacaka, ma vula ono cakacaka, vula ono vuli. Koya sara tu na vuli au cakava toka mai. Oti mai kea, mani biubiu mai kea, lai cakacaka vakalailai na Housing Authority. Gauna ya au sa tevu lade kina na ka vakailavo. Au lai, au sa lai trainee loans officer beka se loans clerk. Na nodratou loans department. Gauna qo na Housing Authority na gauna ya, veibasai ga kei na, qo sa nodratou tiko na home finance. Na Housing Authority na gauna ya. Au toka ga i kea, dua noqu itokani mai liu mai na Burns Phillips, o koya toka e yasana dua ena yabaki ni vakatorocaketaki. Raici au ga o koya, kaya o koya, iko via lako tale ga mai sara qo. Solia mai dua na fomu, au vakalea fomu. Oti ga e vula tolu au sa takoso e yasana dua, au sa lako sara na yabaki ni vakatorocaketaki. Au lai curu i kea na June ni 76. Na ka au qai marautaka kina noqu tu i kea ni sa toka i kea, a toso tiko, a yaco na neitou iliuliu vula o Qarase. A yaco dua na gauna au sa toka ga voli cakacaka, au sa vaka sa lako tale mai na lomaqu meu sa lai vuli tale. Au sa siro sobu sara, au tuki tiko na mata ni katuba. Vakacava, sega, au sa via lai vuli tale. O, vinaka. Lako lai vaqara dua nomu scholarship. Au na solia vei iko mo lai vuli tale. Au yabaki 20, au sa bibi mai koronivuli, au form 6 sa yabaki 16. 20, au sa cakava na diploma, au sa qai mai cakacaka tu yani ya. Au sa via lai yabaki 33 beka se 34. Sa au vakila na diploma qo. Sa kauti au na vanua beka au na rawa ni yaco vakacakacaka, au sa tu kina qo. Ia na tagede vakacakacaka, the divisional manager, e. E katolu tu beka se kava ni tagede cakacaka bera ni yaco sara yani cake. Tokatoka au sa sega, so na gauna dau siqe ga mai na lomada, cava da via cakava. Lako ga mai au sa tu cake sara, au sa lai tukituki mata ni katuba vua. Ka ko vinaka lako. Mani lako kalougata, mani ratou vakadua na PSC. Au scholarship PSC, au lai vuli tale USP, lai cakava kina na accounting economics, the double major na accounting economics. Au sa lesu tale mai, mai toka tale baqe. Au qara sega, sa qai uqeti au tu ga, qai toso tu ga na noqu vuli. E dua na siga ka kovi au lako ina, lako na British Embassy, dua na scholarship qo lai kerea. Au mani lako kina. Na scholarship nodratou na Bank of England. Au mani lai yabaki dua i Igiladi na 95, 96, lai cakava kina na cava qori, na Masters in Business Management, Financial, meu kaya na Financial Management. Na 95 na 96, au lesu ga mai. Vakalailai ga na 97, sa kaya o koya, au sa na biuta na baqe. Mo kerekere mai iko mai taura na itutu qo. Mani bibi o koya, me ra chairman tiko kina ni baqe na gauna, Mister Charles Walker, na turaga qo se qai vakacegu wale tiko ga qo. Mani au kalougata sara kina rau solia meu sa cegu mo qara se au sa mani sosomi tiko koya na baqe ni veitorocaketaki. Na vuli vakacakacaka o koya e dua tale na gauna vakatara o koya meu lai na vuli cakacaka, e. Ratou a vakailavotaka mai o ratou na Australia Fiji Business Council. Au lai caka executive management training kina. Nona veivakauqeti tale tu ga vei au o Qarase. Lai vei, ratou dui cicivaka na cava qori, University of New South Wales. Vula dua i ka, qai lai vula dua lai cakacaka tu na Westpac mai Sydney ni bera niu lesu tale mai. Au kalougata vakalevu ni sa raici au tiko beka o koya, sa mani nanuma tiko me sa vakavakarautaki au me gauna me cegu mai kina. Meu sa mai taura na itutu ya. Na vuku ni vuli au cakava voli mai me yacova na vanua ni cakacaka voli tiko kina ya. Sa. Ka maleka na cakacaka na baqe, baleta e levu na vanua da veiqaravi raraba, e. E veimataqali draki ni bula tale ga da sotava, e rabailevu kina na kila ka. Dau kaya tu ga levu na kila ka vakacakacaka o rawata kei na veiqaravi o rawata, vuku sara ni veiqaravi e cakava na baqe ni vakatorocaketaki. Koya tale ga au dau qai 88 sa tekivu dabe eso na board ni kabani. Qo sa 34 na yabaki noqu dabe tu na vei board, au sa guilecava tale na vei board au sa dabe voli mai kina. Levu sara vei kabani levu qo i Suva, Viti, au dau dabe voli kina board, au liutaka voli. Ka kece qo au rawata mai noqu dau tu voli na baqe ni vakatorocaketaki. Sa oti mai ka na 2003, au mani lako sara au lai tauyavu na tabana vou ni lavo maroroi ni iTaukei. Gauna ya yacana na Fijian Trust Fund Board. Sa yacana tiko na iTaukei Trust Fund Board. Tou vaqara e dua me lai tara cake na itikotiko mai Draiba, koya yacana tiko na itikotiko ni bose levu vakaturaga. Au lai noqu itavi na 2003, au lai vatara ya. Sa Prime Minister tiko na Qarase. Biuta vakatikitiki ko e 30 na milioni na dola kei na 10 na milioni na share ni Fijian Holdings. Me soli me yavu vakacakacaka ni tabana qo. Koya au qai cakacakataka. tara kina na veitikotiko ya, au vakatubuilavotaka vei so tale vanua vakavuli, so na vanua ni ka vakavuli i Suva. Na vakatubuilavo i Suva, vakatubuilavo tale ga i valagi. Au qai bibi mai sa vakatulutaka se vavataka na 40 na milioni ya na ilavo bula sa tiko na tabana. Au qai bibi mai na 2018, au sa kaya me sa rauti au se sa da bulabula, da se cegu mai, da mai marautaka na noda cegu. A cegu mai au sa mai tu voli qo. E tu ga so na vanua veiqaravi tu kina, qai kerea meu veiqaravi tu, sa digia tu ko vanua meu lai veiqaravi tu kina. Ko beka na itukutuku meu vakacacana ena vanua au tevu mai kina, me yacova na vanua au sa mai tiko yani kina qo. Sa rogorogo vinaka dina na veika ni wasea tiko mai, vaka ga au sa ra yalayala tiko. Naita, ia, na rairai vinaka ni nomuni tubu cake mai na nomudou matavuvale. Na veika ni wasea mai ya na matai ni gauna ya, na bibi ni vakatoka yaca, e. Ya dua na ulutaga bibi sara ga ni tara ya, e. Na vanua ni vakayaca kina, kei na bibi ni yaca e vakatokai kina vei keda, ka meda taura vakabibi na yaca ya ena noda toso tiko ena noda bula. Io, na noda bula, e totoka dina. Vinaka vakalevu Naita na nomu cavuta mai na vosa ya, lelevu era vakarogo tiko mai nikua era taleitaka sara ga na ulutaga ya. Vakauasivi na nomuni tukuna mai ni o ni vakayaca, e, vei iratou na wekamu mai Namara, e? Nailega. Nailega. Nailega, Nailega. Nailega, Nailega. Nailega. Isa, nomuni koro ni vasu, e? Vinaka. Vinaka vakalevu sara na nomu. Nailega ni Korovou, e? O, e rua tu na Nailega, dua mai Wainibuka. Qo na Nailega na tikina na Malata. Ko ratou Fulitoni o Nailega qo Korovou. Ratou na Waimoro, ratou Waimoro, na Waimoro levulevu ira. Sa dina. Ratou na yavusa Waibuta. O, me totoka. E, sa rogorogo vinaka sara ga. Dua tale ga na ka e tarai au vakalevu tale ga ya na turaga Prime Minister sa mai vakacegu, o Laisenia Qarase, ena nona vukei kemuni ena nomuni gagadre, ena nomuni vinakata mo ni gadreva tale mo ni laki vuli. Ena tiki ni gauna ya, na nomu sa laki cakacaka tiko, ka sa uqe mai na yalomuni mo ni gole tale i vuli. Na nomu sa gadreva mo laki vuli, na cava e vakauqeti kemuni, se na lesoni cava mo ni laki taura ena nomuni laki vuli na university? O ni sa vinakata tiko ga mo ni semata tiko ga mai na nomu cakacaka ena vale ni, na baqe ni, na FDB, e? Fiji Development Bank, e? Io. Mo ni tomana tiko ga ena veika vakailavo na nomu vuli. Ia, baleta ni au sa yavutaki wai na cakacaka ena kabani ni Burns Philip, e. Dua na yavutaki vinaka tale ga ya. Na management ka tete ka cakacaka kece sara, au, e levu nodratou tabana. E tiko nodratou merchandise, tiko nodratou automotive. E levu sara nodratou tabana, kabani levu ya. Au qai tiko na merchandise. Au taura kece sara, ratou biuti au kece sara na volivolitaki, na karua ni da volivolitaki tu na salesman, na cakacaka na warehouse. Lai lako ina wavu, na kauta mai na yaya mai na wavu, lako na custom, lako sara na warehouse mai Walu Bay. Na gacagaca kece sara ni bisinisi au sa tuberi au mai kina. Koya niu qai lako tiko, qai lako na baqe, niu lai cakava na soli dina na kava bisinisi, sa rawarawa vei au baleta na ka au sa vulica mai. Ni qai gadreva meu lai vuli tale, sa tiko ga noqu vakasama meu dau vakamuria tu ga na vuli vakabisinisi ga ko kila ni gauna se toka mai USP na accounting kei na economics. Ia, au vuli mai koronivuli, sega sara ni taura na accounting se economics. Keimami se gauna ya se bera kina ni vavuli mai vuli ni tu na accounting kei na economics. Keirau qai mai sababa ga kei debit credit, na usa tu e FIT. Vei Mila Ulu sara ga, au vakila cava na debit kei na credit. Ia, sa da bula ga yani, a cava ni da lai rawata. E, totoka vakaoti. Au sa qai via tarogi kemuni sara ga na lesoni na accounting and economics, na mathematics beka, o ni dau taleitaka mai Ratu Kadavulevu School se mai Matavatucou, e? Ia, o ni qai tukuna oqo ni sega ni vakatavulici kina na lesoni ya. Sa dina. Ia, ia. Au qai mai sotava ga e FIT. Mai tu e FIT, a qai tu vata ira na vuli qo i Suva. O ratou na vuli mai Marist, ratou na vuli Saint Joseph, levu na koronivuli qo i Suva sa ra vulica mai na lesoni ya, e. Au toka i kea au sa mila ulu sara ga na cava qo. Lavata ka ni vakacavacava sa qai uqeti keda ga me da cakacaka vakaukauwa, me rawa ni da kila, e. Sa dina sara. Mani vakaukauwataki au mo rawata mai. E vinaka ni keitou vakaburetaki keitou tu na kabani qo BP. Au tiko vata e so, tiko ra gone Idia, ra gone Loma, keitou curu bure vata tu i ka. Keitou sa qai dau veiwasei tiko i bure. Sa qai dau tobotobo mai kina. Ka ga au ka ga ya ni au qai curu ni ka na au sega ni kila sara tu ga sa tu mai na debit na credit, au sega sara tu ni kila na cava na debit kei na credit. Ia. A totoka vakaoti nomuni vakamacalataka mai ya, e, au raica lesu. Kevaka o ni sega ni kila na credit se na debit, ia, na veika o sa qai lai rawata i muri, mo laki veiqaravi na veivanua kece ya, e, na tabacakacaka ni, na ratou na FDB, na Fijian Trust Board, se na iTaukei Trust Fund, e, kei na veika kece qo. Ia. Mai na kila vovo de beka ya kei na kila ititobu. E sa dua na gauna balavu ya ena nomu sasaga voli mai vakavuli kei na nomu vuli tara. Totoka dina. Dua na ka o ni veiwasei tiko kina ya? Io, kalougata vakalevu baleta ni au suka tale i vuli. Sa rawarawa vei au na vuli baleta ni au sa cakacakataka tiko mai. Dina sara. Sa ka vinaka kina vei au, e. Na veivakauqeti tu kina vei keda me na cakacaka tu qo. So sa veilomalomarua tu. Kalougata na lesu tale me da lai vuli. Na qai lai vuli a sa rawa ni matata vei keda levu na ka da vulica mada sa cakacakataka tiko mai. Ko beka na ka levu raica kina e roko tale lesu tale i vuli. Sa na qai matua tale beka ga mai liu se da tu sara dela ni cauravou na gone. Sa na ka tara tu na veimaroroi eso da vakauta kina na noda bula, e. Dina sara ga. E, sa totoka vakaoti. Vinaka vakalevu na nomu veivakauqeti, e. E, na ulutaga ya vei kemuni na vakarorogo tiko mai. So beka vei kemuni o ni lomalomarua tiko beka mo ni vuli tale, se mo ni sa cakacaka tiko ga. Ia qo vei turaga naita Isoka Lomaira, e muria vinaka sara ga koya na gaunisala ya, laki cakacaka mada, sa tiko na nona kila vakacakacaka, sa qai gole tale o koya me laki vuli. Ka sa qai lai maucokona sara na kena laki, rau sa laki vakamau vata, e, na cakacaka kila se na cakacaka tara vata kei na veika vakavuli o laki vulica, totoka sara ga. Tou cau vinaka kina noda kila ka, noda yalomatua na cakacaka. Sa. Ia na nomuni cakacaka tiko mai ya, vata kei na nomuni vuli, ni gole mai Igiladi, ni gole tale mai Australia, ka ni gole tale mai ya mo ni mai liutaka na Fiji Development Bank. E so beka na dredre o ni a lako curuma, ka cava soti beka e so na ka o ni cakava mo ni ulabaleta kina na dredre o ni a sotava? Oi. Na, au rawa ni me keu biuta beka vaqo na bolebole. Tiko na dredre, tiko tale na bolebole. Bolebole, dina. Io. Ni da lako na vanua ni cakacaka, vakabibi na vanua ni cakacaka levu kina, da cakacaka vata kei ira. E tiki ni bula i ka na veiqati. Keda veiqati, da veiqatitaka me da vinaka me rawa ni da toso, e. Ke balebale, na bolebole tiko vei keda me da cakacaka tiko vakavinaka, cakacaka tiko vakadodonu, cakacaka savasava. Da kakua ni saga me da rawai rawarawa na so na ka e so. Me dua na ka bibi da cakacaka tu vua. Ma bibi keimami qai cakacaka mai, levu keimami, keimami taba vata tu ga mai, keimami vuli vata mai. Na idre ni vakailala, da lako vaqo, lako vaqo, e. E levu ra dau rawai kina, ra dau lai vakaleqai sara. E leqa tale kina na cakacaka. Ira tu tale, ira na sa cakacaka toka ga me ra guta toka na cakacaka. Na ka ga au sa qai dau, ko na bolebole tiko. Me da cakacaka tiko ga vavinaka, ke o via lai marau, marau, io kua ni mai vakaleqa nomu cakacaka. Baleta mo kila tiko na vanua ni cakacaka, o iko veiqati tiko kei ira kena vo tale, ni sa guta kece tiko mo ni toro toso cake nomuni cakacaka. Ni cakacaka tiko, ni sa dau sega dua na cakacaka e soli vei au, saga sara meu cakava vakavinaka. E caka vinaka taucoko. Baleta ni keitou dau kau na cakacaka, ni o sa biuta nomu cakacaka me kau cake yani vei koya e liutaki iko tiko, koya na dabe, kacivi koya yani dabe, drau qai veitarogi. Na cava iko vola mai qo, vakamacalataka qo, vakamacalataka qo. Kena ibalebale iko vata kei iko, me sa kasa vei iko na ka o vola. Sa kila o iko, sa taucoko oqo. Ke qai lai tarogi iko mo nomu iliuliu, iko sa rawa ni o vakamacala vinaka yani vua. O ira raica tiko ga nomu cakacaka, ni o sa dina tiko nomu cakacaka, koya era na qai raici iko tiko, na qai kilai tiko ni iko na cakacaka dina. Na bolebole tiko vei keda. So vei keda, da dau taura cala so na bolebole vaya, vaka da sa lai vosataki ira tale na boso. Dua na boso dredre qo, iko na kai vakataroga mai. Sa rairai sevaki au beka, sega. So na gauna da dau ilova mada ga na cakacaka da cakava tiko. Da sotava tiko na gagadre dina e koto me baleta na itavi da cakava se sega. Ia. Ia na marau, keimami se tabagone tu, e lako tu na marau vaqo, eda mai dabe da cakacaka. Ke yaga meu vinaka, keimami se dau dola tu vakacakacaka, dau rawa ni vakarua au lesu tale mai, meu saga meu cakava mai na noqu cakacaka. Keu kila ni levu kemudou vaya, kemudou mai sota tale, vakarua me keimami vola vinaka tale veika eso, qai Moniti sa toso vinaka na cakacaka me toso. Na bolebole koto. Ia, na yavu toka na cakacaka au ya, me da cakacaka vakadodonu, vakasavasava. Cakacaka na dina. Vakabibi na cakacaka vaqo ni rawa ni o temaki na veitemaki eso, vei so. Me ra rawai iko kina, e. Ra veivaqumi beka se cava. Ia baleta ni raica ni o ra na vakatovolei iko, raica ni o donu vinaka tu ga, na sega ni dua na via torovi iko mai. Era na kila o koya qo e na dreve na sagai koya qo. Ena lako tale kina vei iko mo dua turaga se marama vakabauti ena nomu cakacaka. Na dredre vakacakacaka, au dau bibi vei au me da rokova na lawa ni cakacaka, e. Lawa vakacakacaka, eda tu kina. Gauna qo sa kilai levu na vosa qo na governance, e. Good governance. Me da rokova ya. Au a tiko mai vei Bonivilive, oti e tolu na yabaki, niu raica ni veicalati na ka au nanuma ni dodonu me keitou na cakacaka me lako vata kei na ka keitou vulica, ke so na cakacaka sa lai soli vei au, au sa tukutuku vakadodonu sara vei koya na turaga ni valagi, na neitou manidia tiko mai na warehouse mai vei Walu Bay ya. Au sa lako qo, sa na sega tale ni qai lesu mai. Baleta sa cala vei au na ka iko tukuna meu cakava. Au sa vakanadaku sara ga mai, au lako mai valavala liu, sa mai tukuna vei iratou, au sa sega ni taleitaka na cakacaka vakatiko vei au. E dua tani na ka au nanuma meu cakava, baleta na ka au dau tiko kina niu vulica na veiliutaki. Dua tani na cakacaka au cakava tiko. Au sa lako. Ratou qai vamaraici au, ratou kerea vei au, vakacava mo keitou lai biuti iko mada i Levuka, mo lai vulica tu na ka, o rawa ni lai taura sara na, mo na sa BP se tu wavoki, mo lai manidia ni sitoa i Levuka. Qo io, au vakanadaku, ra dau kaya na turaga na marama iTaukei, a vakanadaku rokola. Eratou qai vaqarai au, sa lesu tale noqu koro ni vasu, sa lai teitei tale tiko mai kina. Tiko mai ka, au sa qai vaqara cakacaka tale mai, au qai mai cakacaka tale toka ina Housing Authority. Sa qai takoso tale mai na baqe ni vakatorocaketaki. Na noqu tovo ni cakacaka tale toka na baqe ni vakatorocaketaki ya. Gauna au qai biu, au sega ni mani biuta vinaka mai na baqe. Na 2003, io. Keitou veileqaleqeti sara kei na matabose, na board. Baleta noqu, ko na kaukaua tiko au na lawa vakacakacaka au dau muria vakavinaka. Niu raica ni ratou sa butu sevata mai, au sa tukuna sara vakadodonu vei iratou. Kemudou i ke, e au i ke. Dou laivi au mada meu cakava noqu cakacaka, dou kua ni sova mai noqu cakacaka, se neitou cakacaka na qarava tiko na management, e. Neitou veileqaleqeti toka, yacova sara ratou sa kaya vei au, iko mo sa cegu, io sa na cegu. E kidacala na matanitu, e kabani ni baqe ni matanitu. Na noqu lai taura na itutu ni veiliutaki na baqe, e kila tale ga na matanitu. Noqu vakacegui beka, rai a sega ni kila na matanitu. Kidacala na matanitu, sa kacivaki na walesi niu sa cegu. Ratou mani kaciva kina e dua na komiti. Ratou le tolu beka me ratou dikeva cava au vakacegui kina. Caka na kena vakadidike. A qai waraka tu mai na valenibose lawa me solia na matanitu na cava na macala ni vakadidike. Ratou vakataroga toka mai Toni Veisaqa na vale ni Bose Lawa. Wawa toka au se a mani caka na vakadidike, sega tu ni tukuni mai se cava na macala ni vakadidike. A mani tinitini au sa lako vei noqu loya, sa dau lako mada yani, me dau lako mada na vale ni veilewai me matata kina na ka caka tiko qo. Isa. E lako na vale ni veilewai, sa mani kana matanitu vua na vei iratou na boro ni baqe. Dou lai walia na leqa qori, dou saumi koya me cegu. Isa. Iratou sega ni qai mani via tukuna mai na matanitu na cava na macala ni vakadidike. Ia au vei au kila ga ni dodonu, niu muria tu ga vakadua na lewa vakacakacaka, e. Dina sara. Koya era ivakatala mai kina vakatunai na matanitu. Dou lako, kakua ni toso na vale ni veilewai. Se na kena vosavosa beka vavalagi na settlement out of court, e. Right. Na ura keitou sa qai tini kina. Sa oti au sa qai lai vaqara cakacaka tale, kau sa qai tamata tiko na matanitu, ratou mai tauri tiko au tale, meu lai qarava na ka i na cakacaka i draiba. A, dina. Isa, au kila na mawe ni ligamuni, e se tu voli ga qo e draiba. Dau veimaliwai sara vakalevu kei ratou na lewe ni cakacaka i kea, dua na ka na nodra dau cavuti kemuni. E dua na ka na nodra diva mo ni se tiko beka ga i kea, e na nodra taleitaka vakalevu na nomuni cakacaka. Dua tale ga e, au kila dua beka na marama e vakabula tiko beka mai qo, e na nomu lesu tale tiko mai o koya na nomuni a cakacaka vata beka, a cakacaka tiko beka na rukumuni, e lako tiko mai qo na nodra vakavinavinaka. E na nodra diva na veika vinaka ni nomu veiqaravi kei na nomuni dau cakacaka vakadodonu. Au mada ga dua na ka au sa dau rogoca na noqu se dau cakacaka tu beka mai na vale ni yau maroroi, au dau rogoca tu na yacamuni ena veitabana kece o ni cakacaka kina. Oya e dua na ka au rawa ni cavuta beka vei na matana levu era na vakarogo tiko mai. Ena dau tu na keda idivi ena veitabana kece ni cakacaka, e? Ya beka e dua na idivi beka vei kemuni turaga naita ena nomuni veitabana kece ni cakacaka, e boi yawa ka rogo vinaka na veicakacaka lelevu lalai o ni dau vakaitavi tiko kemuni kina. Koya gona kina au via gusuki keimami tiko yani na vakarogo tiko yani na yakavi vinaka nikua, ena neimami wasea tiko yani neimami vakavinavinaka ki vei kemuni ena itavi o ni dau qarava tu. Qarava tu ena yalo dina, o ni qarava tu ena yalo malua, ena veivanua kece ga o ni gole kina. Ia, e vaka e talei tiko vei au na noqu rogoca yani dua na tiki ni gauna yani o ni gole tale mo ni laki teitei. E rawa beka ni o ni wasea tale mada mai na italanoa ya, vaka au taleitaka vakalailai, e rawa beka? Io, oti ga ya, o ratou tina keitou, levu tu nodratou qele i Tailevu. E se cakacaka voli, se davo tu i vale dua na Vakarauwai, sa lako mai noqu momo ga nei tina keitou. Ka koya sa suka mai na dua na li, eratou mai Fulton, eratou sa suka mai nodratou lisi. Qo na lisi, sa solia vei iko, nomu qo. E vaka sara tu ga na isolisoli cakava na momo, noqu momo vei au. E 153 na eka. Lako lai sauma nomu na lisi. Ko na qele ya gauna au sa cegu mai kina, au sa qai lako meu lai teitei tu i ka, lako vei iratou ga na tavalequ, ratou ga na karoqu i ka, keitou lai werewere tiko, teitei tiko i ka. Tiko i ka, qai lai cavu tiko ga me tacavu mai na koro. Dua noqu lako mai vale, sa toki dua na waqa ni vola mai vei iratou na tabana ni lavo na vakacavacava. Inland Revenue. Sa caka noqu tax return, qai tukuni tiko meu sauma lesu tale dua na wase ni lavo. Se lavo lailai sara, au sa sega ni kila, e 7 beka na dola se 22 na dola. Ei, io. Ia na, au cakacaka tu, au dau vakacuri lavo tu na baqe, na savings account, e. Au sa lai kauta mai dua na ilavo, vaqo, sega. E, au vinaka meu sa mai cakacaka tale mada. Au se bera ni lesu tale ga i na koro, au biu fomu wavoki ga, au lesu tale na koro. Keitou se tiko ga mai ka, gauna ya na talevoni sega tu na koro. Talevoni tega ni koro, sa ra qai laga mai Korovou, laga na koro. Ei, tukuna vei koya qori, sa ratou kakua mai Suva me lesu tale mada yani. Au kaya sara vei iratou na tavalequ, dou se toka mada i ke, au se lako mada i Suva. Me lai laurai mada cava ratou vinakata. Lako ga mai, kaya ratou Housing Authority, vinakata sara mo lai interview ni mataka. Au interview ga, kaya ratou, iko sa rawa ni tekivu ni mataka. Eratou mani wawa tu na tavalequ mai Nailaga, au sa sega tale ni lesu yani. Tale tu na cakacaka. Na lisi ya, au sa mani lesi vakacakacaka i Vanua Levu. Dua na tuakaqu sa mani solia vei au, raica qo, solia vei au o momo, au sa na solia vei iko. Da veisolitaka tu ga na lisi, mani taura tu o koya. E koya tale, levu tale na veilesi wavoki, lai vuli tale i valagi, sa mani tini ya, ke a mani vasuka tale o koya vei iratou na, eratou na mataqali veitinai keitou, me ratou taura lesu tale tiko kina. Era vagataka tale tiko ira na qele ya. Talei tu ni veiwekani, eda veisoli tu ga vaya. Dina sara ga, totoka, totoka vakaoti. Neimami rogoca na nomuni talanoa ya, baleta au kila vuqa vei keimami na varogo tiko ni qo, keimami sega ni kila na isema ni teitei o ni cacuruma ena nomuni loma ni talanoa. Keimami dau saravi kemuni tu ga ena nomuni vakaitavi tu ena nomuni cakacaka ena baqe ni veivakatorocaketaki kei na veitavi tale eso. Vinaka vakalevu na nomuni wasea mai. Vakabula sara tiko vei iratou mai Nailega. Au kila eso beka vei ira era vakarogo tiko mai qo. Ni bula, ni bula vinaka, vinaka vakalevu na sema tiko mai. Vinaka. Ena vuku ga ni taro ga tara, vinaka vakalevu sara na veika o ni wasea mai ya ena vuku ni bolebole, na bolebole o ni sotava, levu sara vei keimami, keimami vuli kina. Vinaka, vinaka vakalevu turaga naita na nomu wasea mai vakadodonu na dredre se na bolebole o ni lako curuma, e. E talei dina na noda bula, ni da sotava na bolebole vaya e vakamikamicataka tu na soko, e. E talei na noda bula ni da raica na veika dredre da sotava, e vaqaqacotaka na noda veiwekani kei na so tale beka na nomu itokani o ni cakacaka vata tu ena nomuni tabana ni cakacaka, e. Vinaka, vinaka vakalevu sara. Ia, qo daru sa na gole mada yani na nomudou yanuyanu totoka o Moturiki. Au a mani taro tu ga yani vei kemuni, kevaka e tiko beka e dua beka na nomuni talanoa makawa o ni bau kila tu. E rawa tu mada ga ni dua tu mada ga na noda tukuni ena yakavi vinaka nikua. Kevaka o ni marautaka mo ni wasea vei keimami e dua beka na italanoa. Vinaka vakalevu. Vinaka vakalevu sara. Vaka ni kerea tu mai marama naita, e sa na talanoataki mada ga yani. Isa. O Moturiki era dau kaya tu na so ni dua toka na vanua makawa i Viti. So vei ira na vuli talatala, ira talatala era dau lako yani era dau kaya qo dua na vanua makawa. Ia, au na taura mada ga na ka au kila, e. Na ka talanoataka vei keimami ira na neimami tubutubu. Na tawa ni kei Moturiki, rua ga na vanua e tawa mai kina. Ka dau kilai levu tiko o Vaula na luve i Buisavulu. Koya toka vei tinana i Bureta sa qai mani takoso me lai tawani Moturiki. Tiko i ka koya, tiko tale ga na ilakolako ra lako tu ga ni Verata. Ra lako tale ni ra ke tiko tale i Moturiki. Ke balebale na Moturiki na gauna qo e levu ni vuvale sara tu ga ni ra tu. Mai ra tu ga na lako mai Macaucau, i vosota. Mai Ucunivanua Verata, ke ra lako mai Naigani, vaka kina ra mai Bureta vaka na marama qo Buisavulu. Ko keimami, keimami tu qo i Moturiki. Ni tu a ni koro keitou Uluibau. Na tukuni tiko, ni na rai te, qo sa da na tukuni mada ga, e. Donu. Ia, na baleta na koro qo ni ke tukuni tiko ni dua tiko na vanua makawa tiko. Balebale koro au taura rawa tiko Uluibau. Ni na dela na veitikotiko o Vovo, mai tikotiko na yacana tiko o Vovo, mai tikotiko tu ni Vaula, na luve i Buisavulu. Tiko i ka, ratou toka i ka vata tu na luvena. Koya tiko na koro vei keitou o Rokosuka, dua na luvena qase. Dua vei ratou na luvena gone qo o Vueti. O Vueti mani lako, dau lako vei tukana i Ucunivanua i Verata. Vei Rokomautu. Tiko mai ka yaco na ivalu mai na Kauvadra, rau valuti na ciri. Mani tukuni vei iratou na luvena me dua e lako cake, me ratou a veitaucici, mani cici tale tu na makubuna o Vueti, qaqa, mani lako cake koya lai valu, ko rau ciri mai kina na ciri. Rau na drua. Qaqa mai kina o Vueti. Mani lako mai o Vueti, mani ra na ka na talanoa da rogoca, ra mani kaya o ratou na tukana gone ya, koya na qaqa mai sa na taura na veiliutaki. Lako mai o koya vei ratou na tukana ratou tiko a vukea. Lako sara ni tamani na koro i Moturiki. Ra mani cabe yani, lako ni o koya i matasa vei keitou i ka, o na sa tani tiko o Drobuta. Ena moni yanuyanu, dua yacana tu na ceva, ena batai ceva ga ni yanuyanu. E dua yaca ni baravi tu na cabe ni o koya ka, vabuta kakana i ka na marama ni Buturiki. Nona qaqa mai na ivalu, soli vata i ka vaka tamana nona veiliutaki. Na magiti ra vabuta rau ira na Lairo. Na Lairo Damu ni vanua. Kena kila tiko Moturiki dau sevu Lairo tiko i Bau me yacova mai qo. E o keitou ga, neitou koro ga o keitou. Kena itekitekivu gona qo. Na magiti kei Vueti. A qai lesu mai o koya mai toka na ucuna o Kubuna. Ni bera ni qai takoso me sa qai lai vakaitikotiko i Bau. Koya vakaibalebale tiko na yaca ni koro, Uluibau. Tiko ni kena itubutubu koya qase vua koya lai tiko me yasana dua. Keimami veiwekani vinaka tiko, keimami veikilai vinaka tiko. Keimami veidau, keimami veikilai vinaka sara tiko iratou, keimami veiwekani vinaka tu vei iratou na Bau. Tana ratou qoliqoli tale ga ratou, yaco ni tu matasawa. Ratou mai Bau. Tu vinaka tu na veiwekani kea. A beka ga na tukuni tiko na Moturiki sa mani dua na, 10 tiko na koro, sa talanoataki Moturiki mada vakararaba. Donu. Na keitou mai Uluibau dua tale na koro e toka i ka, ratou na veitacini wei, veivolai na i ka, koya gone vei iratou a lako sobu ga na koro qo o Daku. Koya sa mani dau vakarorogo ga mai Uluibau ni tiko na koya qase. Keitou lako i Bau, keitou vakarorogo vua na Vunivalu. Turaga Vunivalu. Na mona mai Naceva, na mona cake na vualiku i cake tiko e dua na koro Sovuna. Koya tale ga ya vakarorogo vua na Vunivalu. O ratou na vo ni koro i loma, e vitu, vua na turaga na Ratu, a ratou cava vua na Roko Tui Bau, e ratou na yavusa Ratu. Na veiwasewase ga mai Bau e toka tale vei keitou i Moturiki, kei Bau na veiwekani tu ga. A beka ga na ka via tukuna ni me baleti Moturiki. Totoka, vinaka, vinaka vakalevu sara na nomu wasea mai so na italanoa totoka ya. Keimami matalau na rogoca na italanoa oqo. E sema vinaka sara ga na nomu italanoa oqo ena macawa sa oti, rau a mai veiwasei tiko ni ke o vuniwai Eseta Mateiviti Tulavu, vata kei na vugona o Malcolm Andrews, rau sema tiko Wainaloka mai Ovalau. Ka ratou talanoataka tiko mai o ratou na isema i Moturiki, oti ya mai na siga tarava, gole tale mai o Samson Voma. Sema tiko i Nasinu kei Lovoni. Ka dua na ka e kena cavuti toka ga mai o Moturiki. Dua na ka ni mai marau ni o ni cabe mai nikua. Baleta ni mai vakamacokonataka na italanoa sa tekivu vakasavu tiko mai. Qo sa qai mai vakadeitaka sara. Totoka vakaoti na nomu semati Moturiki ki Bau, vaka tale ga kina na veiwekani o ni sa cavuta mai ya, na isema i Uca ni Vanua, Verata, Naigani, vaka tale ga kina e Bureta. Lesu tale tiko kina ka o ni a cavuta mai liu, naita, na vuku ni veiwekani. Dua dina na ka bibi qo vei keda, vaka na ka o ni tukuna ya, na vakatokayaca, ni o vakatokayaca nomuni koro ni vasu. Ia qo ni cavuta tale mai qo na italanoa me baleti Buisavulu, na luvena o Vaula, kei na isema kece ya, na cava mada na nomuni vakasala vei keimami na vakarogo tiko nikua, na turaga, marama iTaukei, cauravou, na goneyalewa, ena bibi ni noda kila na noda sala ni veiwekani. Dua mada na nomuni vakamacala i kea. Na vinaka, qo sa na vakasala ga ni ka ga au kila, au vulica, au dau vakaraica tu, e. Donu sara. Sega ni ka meu lai vulica me vaka na kena koroi ni vuku se cava ga ni tiko vei kemuni marama naita. Qo na ka da tuberi yani kina, kena ka da bulataka. Donu, donu vinaka. Au na ka au nanuma au, ni o na bibi ni nomu kaya ni ko dua na kawa tamata, ena kena ivakadinadina na nomu vosa kei na nomu veiwekani. Kerea ni o vosataka vakavinaka na vosa ni kawa tamata o kaya ni o kawa mai kina, o semata vinaka na kena veiwekani, e yavutaka dina ni o kaya tiko au kawa tamata mai ke. Ke o kaya tiko ni o kawa tamata e dua na vanua, e sega ni o cavuta vinaka na kena vosa, sega ni o tuva matata na kawa cava o sema kina se cava, E sega ni yavudeitaka na nomu na kawatamata o kawatamata mai kina, e. Koya dau bibi tiko ni vei au na veiwekani vaqo. Dau vakavulica vinaka sara toka. Ko mada ratou na noqu gone ratou sa dau kerea au vakalevu meu dau vakamacala vei iratou. O ratou na tu mai valagi ratou sa dau taro mai, au sa dau vakauta vei iratou. Vanua da lako tiko kina, dau kaya tiko na gone iTaukei, qo na kena ivakadinadina mo rawa ni vakamacalataka. Qo na nodra ka mai sema qo, qo, qo. Kila vinaka na vosa. Vakavulici iratou na luvemu me ra kila na vosa. Kila tiko na vosa vakaitaukei, vosa vakaviti. A beka na ka bibi tiko, baleta ya, ni o kaya ni dua na kawatamata, na nomu veiwekani kei na nomu vosa na kena ivakadinadina. Beka na via vakasala, na via vakabibitaka tiko yani. Vakabibi na vuravura da sa tu kina qo. Levu na vosa, sa da vakaraica na veivosa tani e vuqa, kei na veivalavala tani e vuqa. Sa keda veitatavala ena veimatainisala da veitalanoa, na sega sara ni kila o na gone ni iTaukei se cava, ke o sega ni o vakadeitaka na nomu vosa kei na nomu sema veiwekani. Beka na ka via vakabibitaka toka kina qo. Se totoka, totoka vakaoti. Vakadinadinataka sara ga na ka ni o ni wasea mai, na bibi ni noda kila na noda vosa, vosa ni sucu, noda vosa ni vanua, bibi tale ga na noda kila na isema vakaveiwekani. Totoka sara vakaoti, au marautaka vakalevu na veika o ni wasea tiko mai. Au kila na macawa mai qo na noda vulagi tiko kina o Vunivoa Voula Qereti, e dau mai veivakaraitaka tiko o koya na veiwekani vakavosa, e? Ni ya tale ga na nona veitavioka o Vunivoa Voula ena vosa. Me vaka o kemuni na tabana ni veika vakailavo kei na vakasucutaki beka ni lavo. O yau beka na tabana ni kelikeli kei na veika makawa, ia o Ratu Voula sa tiko ga na nona veitavioka ga na vosa vakaviti. Sa madila dina o koya na noda mai wasea. Ia vuqa na gauna dau raici koya ni dau cavuti Moturiki vakalevu. Vunivoa Voula, e. Au na qai kerei koya na macawa ka tu mai, e donu beka vei kemuni, meu na kerei koya me na wasea beka so na italanoa e tiko vua me baleti Moturiki me wasea mai. Io, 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 dou lako vua, dou keirau dau tukuna tale ga vei koya eso na ka e kila tu baleti Moturiki. Dau tana bololo lako na koro, dau lai tabalolo na koro koya. Na qai tiko vua na italanoa qori. Isa, totoka, totoka. Vinaka, vinaka vakalevu sara. Dua tale ga na turaga qo, au kila ni o ni sa na rogoci koya vakalevu, e a vua, professor tale ga koya na University ni Ceva, Professor Patrick Nunn. O, io, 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 e, Patrick Nunn. Keirau sa qai veitalanoa sara ga na vica na siga sa oti, ena gole tiko mai o koya na Siga Tabu na ika-27 ni siga, me na mai talanoataka o koya na nodratou a kelikeli mai Moturiki. Io. Qo na neitou baravi sara ga o keitou. O, e sa baravi rau kina na vanua ratou keli, rau kina sui kona marama qori. Ratou sa qai kauta i Javani, sa suka mai, na kena lotu i na koro, sa qai lai bula tale ga i baravi na sui ni marama ya. Vei keitou ya mai Ulubau. Sa, o, raica sa kena gaunisala ma vinaka sara ga qo. Ni rau sa na mai vulagi na macawa ka tu mai, o Vunivoa Voula Qereti, qai muri tale ga mo Professor Patrick Nunn, ena mai talanoataka sara ga o koya na kelikeli qo. Sa totoka vakaoti, sema kece sara, ena lai tautini kece tale ga e Moturiki. Ia. Isa, vinaka, vinaka vakalevu sara na nomu wasea mai na italanoa ya, sa rogorogo vinaka dina. Keimami matalau, vuqa vei keimami na, keimami na vuli mai, au a vuli tale ga mai Nabua, Nabua Primary School. Keimami dau vulica vakalevu na italanoa, e, talanoa makawa. Datou taleitaka ni da rogoca so na italanoa makawa vaqo. E vakadeitaka tale na noda veiwekani, e, na yaca ni vanua, na yaca ni o ira beka na noda qase, na gauna ya, so na gauna sa da vakayagataka beka o ira beka na noda vu, e. Ia na gauna ya era tamata tu beka, baleta ni sa vica na drau na udolu na yabaki sa oti ena nodra bula tu ena gauna makawa, e. Vinaka, vinaka vakalevu sara. Ia ni bera ga ni mai cava na nodaru veitalanoa, ke tiko tale beka so na nomuni vakasala, ni vinakata mo ni wasea vei keimami na vakarorogo tiko yani ena tabana ni vuli kei na bula ni maroroi ilavo beka se na bula beka ni vutuniyau ena vuku ni nomuni tabana ni cakacaka ena baqe kei na tabana ni investment beka se vakasucu ni noda iyau. Vinaka vakalevu. Ilavo, e? Vinaka, io, vavinaka vakalevu ni nanumi au dua noqu cau. Gauna qo au cegu tu, sa cegu tu na cakacaka, au sa dau wavu tu ga, ra dau levu ra mai kerei au. Au vakabibi keda na iTaukei, au dau vakaio vakarawarawa. Na sasaga ni iTaukei tu vakabibi na vakatubu ilavo, e. Ka bibi tu na vakatubu ilavo, baleta e ka vulagi vei keda. Ia, e tiki ni bula ni vuravura da bula voli kina qo. Da vakatubu ilavo, e. E rabailevu na vosa na vakatubu ilavo. Keda dau noda nanuma tu keda na vakatubu ilavo me sa biu ga na baqe qai vakatubutaki tu yani. Ia, o koya e rabailevu sara. Vakatubu ilavo okati kina na nomu sa lai vakatubu ilavo tale eso. Rawa ni o lai vakasea na veikabani, a tiki tu ni vakatubu ilavo, e. Se so na kabani lelevu i Viti qori, tale i valagi, ra tale i valagi, ra na vosa raraba tu qo sa na kena tale kemuni tale tu mai valagi, e. Na veisea ra dau tu ra tabana ko ra voli, kacivaka tu na volitaki ni sea, na stock exchanges, e. Au na rawa ni voli sea kina. Tiko tale ga na ni ra dau dinau na matanitu. Me dinau raraba vei keda lewe ni vanua, era dau vola ni dinau ra dau volitaka, era na yacana na bonds. Era dau voli bond, e dinau kina matanitu. E valagi levu na kabani lelevu, era sala tale ga ra vakatubu ilavo na bond. Ia, ena vanua kece era dau vakatubu ilavo kina. Na da cakacaka voli, e Viti vaka kina kemuni tu i valagi. Sala tale tu ni vakatubu ilavo ni so tu na vale me qai rentaki tu me vurevure ni lavo, e vurevure ni yau. Gauna qo, e koya sa levu sara sa cakava tu na qo, vua na vuku ni dredre ni mate ka sa tarai keda tu qo na COVID-19. E so sa na talevoni ga. Sa ra qito tiko na makete ni ilavo. Sa rawa sara ni vakacaka toka na talevoni. Yacana tiko na forex trading, e. Baleta na vuravura ni vakatubu ilavo, na makete levu duadua, na makete ni forex trading. E nomu vaqitora toka, nomu raica ga iko na drau saga mo qitotaka iko na ilavo qo, na malumalumu qo, na kaukauwa mo qai qito i ka. Qito ga na nodra veivoli ira qo. Na sa mo rawata mai kina nomu tubu lako. Ilavo ni Niusiladi, ilavo ni Australia, ilavo ni Amerika, ilavo ni Japani, ilavo, ira na veilavo levu i vuravura qo. Makete qo e sega ni moce. E tevu ga mai Japani, mataka lailai lako tu, lako tu, lako vaqo, yaco Igiladi, moce Igiladi, sa tevu tale o Japani. Qo na makete levu duadua i vuravura, e na voli sea e vica vata na bilioni na ka makete ni voli sea e vuravura. Ia na makete ni forex au kaya tiko qo, e sega na kena vosa vakaviti, e kena vakavale ga, it's a trillion dollar industry. Ia. A tale ga, Viti qo sa rai tiko so na gauna sa vaqitora tale tiko ga. Ena veivanua eso, baleta koya e vanua o lako tu kina. Tiko ga i ligamu, sa qito tiko i ligamu. E mo vulica, baleta e kua ni vakasausataka. Mo vulica, mo kila qai rawa ni qitotaka. Sa rawa ni o rawa ilavo, rawa tale ga ni o vakailavo ilavo kina. Ia. Qo na veisala eso era dau vakailavo kina. Ia, meda yalomatuataka, baleta dua na ka bibi vei keda na iTaukei meda vulica na mamaroroi. Au dau kaya tiko baleta na noda itovo, noda ivalavala o keda, e matau vei keda na solesole, na vabedaka, na vagataki iyau, e. Kena vosa beka vavalagi o keda vaka da more consumer driven. Baleta na noda itovo. Dau levu noda solesolevaki, nomudou mai qori, nomudou mai qori, da lai soqo i keda, soqo i ka. Sa lako tu ga na vagataki ni ilavo, vagataki ni ilavo. E yali kina na vakasama ni maroroi ilavo. Ia na bula ya se dua ni se ganita beka na bula e liu, baleta na iyau ga na ka e teivaki. Ko ga levu nona iteitei, levu na koya e turaga kaukaua se marama kaukaua. E? Koya dau tali vakalevu. Eda sa lako mai na gauna qo sa duatani na iyau da vaqitora. Keda koro tiko mai na tovo ni vakarau ni bula ni kaukaua ni teitei se kaukaua na marama nodra buli tali ibe na vaya. Na qo ka kece sa ilavo. Sa na drodro tu ga kina na ilavo. Koya au marautaka ni so na gauna sa dau veiveisau na noda itovo. Na ka mada e levu na vanua oqo sa sega na reguregu. Au sa sega na burua, e? Burua. Oti ga na somate, na kana ga ya sa cana sara ga na burua. Ya na veiveisau da sa raica mai, ya na veiveisau vinaka. So sa ra vakalekalekataka na gauna ni reguregu, dua ga na siga, siga tarava, somate. A sa tiki kece tiko ni veiveisau da sa cakava tiko mai, da sa raica tiko na bibi ni bula ni vakayagataki lavo, ni maroroi ni lavo. Eda sa maroroi lavo mai kea, meda qai saga sara meda lai biuta na veivanua vaqo me vakatubu ilavo kina. Era tu na kena dau, ra dau ni vakasala. Ta gauna lekaleka qo se dau ni vakamacala kina vakabalavu. Me qai kere na vanua ga ni dui tu kina ni lai raici ira na financial advisors me ra veivakasalataki tu. Ni vakayacora vakacava na veika vaqo, e. Da kakua ni lomarere, se da taqaya, da kalawa yani. Baleta na draki ni vuravura da bula tu kina qo. Ke o vakuai iko tiko, ni ko ga sa vakuai iko tiko mai na bula ni vuravura qo. Na qai, na rai tu ga ra toso ira na toso, na tiko mai muri, e. Dina meda kalawa vata tiko ni. Era via vakadreti tu ga ni kina. Tana gauna mo qai mai cegu tu kina vaqo, vaka sa tu kina qo, sa rawa ni o cegu vinaka tale tu ga ni sa tu tale ga so na ka o qai mai tatamusuki tu yani kina. Sa totoka. Dina sara ga. Totoka sara ga na ka ni wasea mai ya, e. Vakaraitaki ni o ni cakava tale ga, se na kena yacana beka vakadavu beka, e, walking the talk. Walking the talk. Ni o ni cavuta tiko dua na ka, o ni cakava sara tiko ga, e, vakavatukana na ka o ni wasea tiko, vaka ni o ni sa tukuna qo ni o ni sa mai tu vakacegu tu, o ni se bulabula tu, se kaukaua vinaka tu, sa mai marautaka tu nomu vakacegu, totoka vakaoti. Ia. Ia. Sa vinaka vakalevu sara, keimami sa vakavinavinaka tu yani vakalevu na wekamuni, o ni keimami sema tiko yani qo ena noqu ivatavata qo vei Doctor T. Keitou marautaka sara, vakanuinui vinaka tu yani na nomuni na marautaka na nomuni gauna ni vakacegu qo. Dina ni donuya tiko na gauna ni COVID-19, ia na veivakasala o ni wasea qo vei keimami ena vuku ni vakatubuilavo, vei ira na vakarorogo tiko mai qo, dua na ka na nodra marautaka. Vakauasivi ni lako sara tiko ga mai vei kemuni, o kemuni dua na turaga o ni, keimami dau raica cake tu ena vuku ni nomuni veiqaravi uasivi ena veivanua kecekece o ni sa cavuta mai ya. Ia au kila ni ratou na tavali mai na ilega, o ratou se na waraki kemuni tiko ga mo ni gole yani ki na nomuni mataiva. Ia. Tomani tale na teitei. Tomani tale na teitei. Ia, se bera ga ni mai cava, e tiko beka e dua o ni via vakavinavinaka kina, se o via vakabula beka vei iratou na veiwekani era vakarorogo tiko mai qo, ni se bera mai cava ni daru veitalanoa. Oi, se sa via vakavinavinaka raraba tu ga yani vei na nodra, na vakalevu na nomu mai vakaitavi ena nomu vatavata, nomuni vatavata qo. Au kaya tu, au sega tu dua na vakaitavi vakalevu na ka vaqo, au qaravi tu ga da mai tu, e. Vakavinavinaka vakalevu sara, au sa vakanuinui vinaka tu yani vei ira na vakarorogo tiko mai. Nuitaka ni so na ka me da veibula qo tiko nikua, e rawa ni da bau tomitomi toka kina me rawa ni veivuke tu na noda bula, baleta sa dua tani na bula da sa bula kina qo. Mada qo sa balavu mai na bula, sa da kila sara na duidui na bula qo na da susu cake mai kina, kei na kena da sa mai donuya qo. Ka bibi me da veivakasalataki vakadodonu tiko vei ira na luveda. Dau kaya tiko vei iratou na gone i vale, na ka au dau wasea yani qo vei kemudou, ni tou dau veitalanoa, ni tou dau lotu vakavuvale veiyakavi, qo e baleti kemudou. Na nomuni veigauna ni mataka ena sega ni rawarawa na bula. Keimami sa voli mai cava qo ni mai tiko. Kena dua beka na ka au via veivakadreti tu kina vei kemuni na vakarorogo tiko mai. Na mataveiwekani, au sega ni taura vinaka, na sara o cei so ra Vakarorogo tu mai, au nuitaka sa rarama tu mai na vakarorogo, sa sega ni rawa kina ni cavuta yani o cei me vakatabakidua vua. Au sa vakanuinui vinaka tu ga yani, sa vakanuinui vinaka tu na dui sasaga kece sara ni veivuvale, tamata yadua, ni dei vinaka tu na sasaga. Mai vakadei tale tu na noda sasaga, dau vakadeitaka tu ga na noda dei tu na noda vakabauta, e. Dei na noda vakabauta, e yavu dei na noda lakolako na vuravura oqo. Sa yavavala vakalevu na vuravura, veika kece na dau tatakuba kina na tamata, sa yavalati. Yavalati na bula vakailavo, yavalati na bula vakavanua, yavalati na bula vakaveiliutaki. Ka kece sara ga sa yavalati. Na bula mada vakavuvale sa yavalati, se cava na ibalebale vuvale sa yavalati. Eda veirai ka kece sa yavalati. E, koya au dau veivakadeitaki tu kina, da lesu ga da dei tu na noda vakabauta na noda Kalou bula, e rawa ni vakadeitaka na noda ilakolako. Sa koya beka ga na ka au via qai soqosoqo tiko kina vei kemuni marama naita. Vinaka vakalevu sara nomuni nanuma tu mai vakaitavi kemuni nomuni vatavata qo na yakavi ni siga edaidai. Sa vinaka vakalevu sara, keitou sa loloma sara tu yani vakalevu vei kemudou, vakamatavuvale, vakanuinui vinaka tu yani na nomuni tuvatuva ena vo ni yabaki sa tu, vo ni veivula sa tu qo ena loma ni yabaki oqo, kei na yabaki sa tu qo e matada. Keitou nuitaka tu ni na dua tale na gauna mai muri, kevaka o ni galala, keitou na qai sureti kemuni tale tu yani me mai dua tale na nodatou mataveitalanoa kei na tukuni mai na yanuyanu o Moturiki. Vinaka sara vakalevu, vinaka vakalevu, io. Ia. Isa, vinaka vakalevu sara, keitou sa vakamau sara tiko yani. Ia, keitou mada ni kalougata tiko, vinaka vakalevu sara. Vinaka, vinaka vakalevu, ni moce mada. Ia, vinaka. Isa. Vinaka, vinaka vakalevu sara vei kemuni na sema tiko mai. Dua na ka na noda marautaka na veitalanoa. Se qai oti ga qo, me rau veitalanoa tiko kei turaga naita o Isoke Lomaira. Au kila ni o ni taleitaka sara vakalevu na neirau mai veitalanoa kei na veika momona e mai wasea tiko o koya vei keda nikua. Sa vakamoce tiko yani vei kemuni, eda na qai sota tale ena siga ni mataka. Vinaka vakalevu, ni moce mada. Vinaka.